أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. M baadiŋ lamoyirilaalu, Ala la deemaaroo to, biriŋ na Ala tentuŋ, salita kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ka sali kiilaa ma, wo lemu ka i hakiloo bulandi a la, a ye leetaroo miŋ naati, i ye wo leetaroo baarandi i la baluwo kono. Ate ye wo leetaroo balundi ɲaamiŋ a faŋo la baluwo kono, i ye baluu ko, i ye miŋ noo wo baluwo kono. I ye a loŋ ka sali kiilaa ma i daa kenseŋo la, a ye miŋ naati, i maŋ baluu a la, a la baluu ɲaa i maŋ baluu a la, i ka i faŋ ne neenee, i buka moo neenee. Ɲiŋ mu ntolu la problemoo le ti. Niŋ i ko assalatu ala nabi, wo maŋ kiilaa nafaa, a ɲanta ite le nafaa la, i hakiloo bulandi ko i ka a fo le Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo le ɲanta i samba la Ala kaŋ, a ye leetaroo miŋ naati Alquran. Wo le ɲanta i la duniyaa dedaa la, aniŋ alkiyaama ka i sunkuru a jikoo la aniŋ a maaɲaa. Wo loota miŋ ne kaŋ, wo lemu Qur'aanoo ye a jayi miŋ na, wa innaka la ala khuluqin azim. Bari niŋ tenturu kenseŋo daa la nte baara la a la baaroo la, wo maŋ ke kuu ti miŋ benta. Woto misilimoolu ye diinoo ke miira ɲaa niŋ dookuu ɲaa ti, n ka kana a ke diyaamuraŋo ti aniŋ tooɲirilaŋo ti. Wo le ye a tinna Ala la deemaaroo to m murunta niŋ Qur'aanoo bi taa kaŋ, ko n ka a fo ɲaamiŋ Suratu Yusuf. Suratu Yusuf, ate mu sooroo le ti miŋ ka moo dedaa, a ka moo la kabiiloo dedaa, a ka moo la saatee dedaa, a ka a la bankoo dedaa, a ka duniyaa fanaŋ bee dedaa, i keta musilima ti, i maŋ ke musilima ti. Kaatu a be minnu bee dedaa kaŋ ɲiŋ sooroo kono, jamaa bi jee maŋ ke musilimoo ti. Yusuf alayhi salam, a be da'awa le samba kaŋ. Bari a naata moolu minnu yaa Misira, wolu maŋ ke misilimoolu ti. Kaatu a ye kawandoo foloo ɲaadii le, kaatu ate ye milla le tu jee. Moolu minnu ye a loŋ ko i bulata miŋ ne nooma, i ka fulankafoo le ke Ala la. Woto wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa a maŋ ke ko ka misilimoo dammaa dedaa. Bari misilimoo niŋ ate dedaata doroŋ, a jikoo benta, a la baluwo keta Qur'aanoo niŋ sunnoo kaŋ, moo kundaa bee ka dedaa le, n ka misilimoo ka ke sampuloo le ti. Ko Ala ye a daali ɲaamiŋ a la kitaaboo kono, ko Suratul Baqara, wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada ala nnas wa yakuna arrasulu alaykum shahida. Kiilaa mu sampuloo le ti, naŋ yaakaa la, ntolu fanaŋ moolu ti yaakaa ntolu la. Bari a lafita ke la balafaa ti saayiŋ baake. M be wuli la aaya jumaa le to bii? Aaya jumaa, nomba jumaa? 84. Kodi? Wo lemu m be wuli la wo le to, n ko Qur'aanoo niŋ i be a bo la noo moolu ye ɲonto, walla i be a kotosinna, i buka wuli aayoo to i danta daamiŋ, walla aaya kiliŋ taa i ko i ka a ke daliiloo ti. Niŋ i ye wo ke doroŋ, ite maarii ka i la fahamoo le tandi moolu la, ko i kumoo fahamu ɲaamiŋ. Bari Qur'aanoo te ke la i sembenturaŋo ti. Kaatu Qur'aanoo la aaya kiliŋ nene maŋ jii, aayoolu le ka sunkuru ɲoŋ bala puru i ye daliiloo bambandi. Wo le ye a tinna fo n se muruŋ kooma domandiŋ, biriŋ Yakuba diŋolu naata, wo lemu diŋ konontoo murunta naŋ, kaatu kiliŋ tuta Misira le. A ye a doomaalu yaamari, ali taa ali faamaalu yaa, ali ye a fo a ye ko i diŋo ye suuɲaaroo le ke. Diŋo maŋ suuɲaaroo ke. Bari moo kiitiyee la suuɲaaroo keta le, kaatu itolu ye miŋ je seedeyaata wo le la. Wo le ye a tinna a ko i ye ko niŋ ali taata fanaŋ, ali se ɲiŋ kumoo fo a ye. Ali se a fo a ye ko ntolu ye miŋ seedeyaa, n na miŋ fo i ye saayiŋ na wo le loŋ. Bari n maŋ miŋ loŋ, wo Ala le ye wo fenke, kaatu sooma bi naa miŋ naati la, walla gayboo be miŋ naati la, ntolu maŋ wo tanka noo, maŋ a kanta noo. Bari ɲiŋ kamma la ke la loodulaa bambandi, i ko i faamaa ye ko, was'alil qaryata allati kunna fiha. Wo lemu saatee miŋ ye a loŋ ko m bi jee nuŋ, a moolu ɲininkaa baŋ. Bari i maŋ saatee moolu fo, i maŋ a fo ahlal qarya, i maŋ a fo ashabal qarya. I ko le ko ahlal qarya, i ye wo maabo ɲiŋ kamma la, waatoo la datoo, a ka munta ko i ka a fo i faa ye le ko saatee muumee bee ɲininkaa, hani yiroolu miŋ bi jee bee ɲininkaa. Wo le ye a tinna jaŋ biriŋ i bota wo to i ko, i ko a ye ko wal ira allati aqbalna fiha, aniŋ ɲoŋkome kafoo miŋ ye a loŋ ko selenkaŋolu, wolu maariyolu fanaŋ ɲininkaa, niŋ minnu ye ɲaatiliŋ naŋ ka naa, ka muruŋ naŋ ka naa santo saatee to. Wa inna, i maŋ i bandi de, i ko wa inna, ntolu fanaŋ tooɲaa tooɲaa la sadiqun. M be kumoo miŋ fo kaŋ tooɲaa loŋ. N na kumoo aniŋ n na ŋaniyoo aniŋ n na baaroo seedeyaa a bee benta le. Wali ti jee, wo le ye a tinna niŋ i la kumoo ɲanta ke la tooɲaa ti, i la diyaamoo miŋ i ye a fo, i la ŋaniyaa i ye a fo miŋ kamma, i la baaroo la i ɲanta ke la tooɲaa ti. Wolu bee le ɲanta ɲoŋ moyi la puru i la kumoo ye ke muŋ ti, kalamu sidqin, kumoo ti miŋ mu tooɲaa ti. Wo le ye a tinna qala, Yakuba ko i ko, bal, a ye idraboo ke, a ye tiɲaaroo ke i la kumoo la. I ka ɲiŋ ne kili al idrabul ibtali, i ye miŋ fo moo ye, i ye bal naati, bari al intiqali fanaŋ bi jee le. Moo ye kumoo dantee, i ko a ye ko niŋ i la kumoo moyi, bari m bi naa seli la ka kuma doo le fo. Bari jaŋ i ye miŋ dantee, a ye wo le bee buruka, a ko i ko bal, hani, Sawwalat lakum anfusukum amra. Ali faŋo niyo le ye jankundiroo ke ali ye kuu la miŋ be dibiriŋ. Hani bii a ye miŋ fo Yusuf la kuwo to, sawwalat lakum anfusukum amra. Ɲiŋ kiliŋo fanaŋ aniŋ diŋ labaŋo a ye wo le fo i ye. Wo lom, ɲiŋ maŋ ke kuu ti ali ye a dantee ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna i ko niŋ moo nene ye kuu kuruŋo ke i la, a ye faniyaa fo i ye, niŋ i naata a ye kuu doo ke, a ye danteeroo ke, i buka lafi ka laa a la. Kaatu a la baara foloo le mu seedoo ti miŋ ye a tinna i maŋ ɲaŋ na laa a la. Kaatu i ye a ke Yusuf la le, i ke le ye a ke Yusuf doo la. Bari ɲiŋ waatoo la daliiloo miŋ be i bulu a sembentuyaata baake. Kaatu i ko le ko, wa ma shahidna illa bima alimna. Fo n na londoo be notoriŋ miŋ bala, n na wo le seedeyaa. Duŋ tooɲaa loŋ, i ɲaa kesoo ye a je le. Suufu luulu le be moo bala, miŋ ka londoo bondi banta ka a naati kuŋ keŋo ye a bondi ɲoŋ to. Ɲaa kesoo, tuloo, nuŋo, neŋo, aniŋ ka a maayi buloo la, a kandita wala a sumayaata. I ka miŋ kili alhassatul khamsa, wala alhawasul khamsa, the five senses. Wolu le ka kibaaroo naati. Wo le ye a tinna hadamadiŋo la londoo a ɲanta naaniŋ diŋ ne soto la. Baawo suufu luuloo miŋ be a bala, wo suufu luuloo i ka sii noo le. Kaatu ɲaa ka biti le, tuloo fanaŋ buka kumoo moyi, daa ka i deyi le. Nuŋo fanaŋ tuma doolu bi jee siinoo kono a buka seeroo ke. Maadaama wo suufoolu la kenoo maŋ jamfa, woto hadamadiŋo a la londoo te jamfa noo la. Kaatu wolu le ka kibaaroo naati a ye. Maa loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi. Wo le ye a tinna ka a fo moo mu lonnaa baa le ti, wo bundaa miŋ ite ko lonnaa loŋ, kaatu ite ye a sumaŋ i faŋo la. Aniŋ i ye a sumaŋ lonnaa doolu le la. Bari moo wo moo londindiŋ ne be i bulu. A ka wara ite le ɲaakoto, bari ate lonnaa faŋo a ka dooyaa ɲaakoto le. I si jaŋ moyi baake ɲiŋ kamma la, moo wo moo si a kata, kana fo na lonnoo soto. Wo le ye a tinna a ko a ye ko, bal sawwalat lakum anfusukum amra. A ko fa sabrun jamilun, bari n na sabaroo. A maŋ a fo sabri, a ko le ko fa sabrun jamilun. Woto moo wo moo be ɲiŋ alihaaloo kono, nte Yakuba ye n faŋo je miŋ kono, n be i yaamari la sabruka sabran jamila. Sabari sabaroo la, bi ma'ana isbir, sabaroo la sabran masdaroo la, jamilan a ye mankutoo dii a la miŋ be ɲiiɲaariŋ. Sabaroo miŋ be ɲiiɲaariŋ, i ka sabaroo murundi Ala le kaŋ. I ka sababoolu le fanaŋ taamandi. I kana konnanteeyaa niŋ jawuyaa janjandi, jusuboo kana a tinna i maŋ tooɲaa fo. Wo loŋ sabaroo ti miŋ ɲiiɲaata, bari a bee kummaa wo loŋ a murundi Ala la. A ko asa Allahu, doo be a to Ala, raja'o naata asa, a ka naa tamma, a ka naa naqis. Fi'iloo loŋ miŋ ye a loŋ ko naqis wa tamma. A kotoo mu arraja le ti, jikoo miŋ ye a loŋ ko i be jikiriŋ ko a bi naa, bari jikoo be kuliyaariŋ. Wo le ye a tinna a ko asa, doo be a to. Asa Allahu, i ye jikoo soto Ala la, wo le ye a tinna fi'iloo loŋ, baaroo loŋ, i maŋ a je Allahu keta fa'iloo ti. Marfu'un wa alamatu raf'ihi dammatun zahira. Wo le ye a tinna a ko asa Allahu, doo be a to Ala, an ya'tiyani, a ye masdaroo dii a la, an ka miŋ ne dii la mustaqbaloo. Masdaroo ka miŋ ne dii la waati wo waati a si ke noo le. An ya'tiyani Allahu, ɲiŋ, an ya'tiyani bihim jami'an. Wo loŋ asa Allahu, doo be a to Ala, an ya'tiyani bihim jami'an. Ala si i muumee bee naati le sooneeyaa kono. A maŋ a fo an yaji'a bihim, a ko le ko ya'ti. Kalimatul ata, ate le sooneeyaata kalimatul yaji'a. Kaatu yaji, ate koleyaa le ka tara a ɲaato. Bari ata, wo ka naa sooneeyaa le kono, wo ka ke amroo le ti. Ata amrullahi, Ala la yaamaroo naata, koleyaata wo to. Fo wo nte. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, ya'tini bihi Allahu, Ala si i bee naati jami'an mujtami'an waati kiliŋo la, duŋ wo duwaa jaabita jiki ɲiimaa. Niŋ i ye a soto Ala la, Ala ka jiki ɲiimaa niŋ a ka a timmandi le. Yakuba be ntolu bee le karandi kaŋ, kaatu maadaama i be baluuriŋ, i maŋ siyaa niŋ i si tambi ɲiŋ alihaaloo la. Woto Yakuba ka a fo i ye le, niŋ i dunta ɲiŋ kono, Ala tentu i ye, Ala tu i hakkiloo to, ali bari kana ɲina sababoo la. Aniŋ fanaŋ i si a kata baake i la sabaroo ye ke Ala dammaa kamma le. A ko innahu, kaatu ate Ala, huwa damiru faslin li tawkid. A ye bambandiroo ke kibaaroo la, al alimu, ate le la londoo kamalita, a ye feŋo bee ŋoorin koti, al hakimu, ate le la kiitiyo fanaŋ ye kuwo bee ŋoorin koti, a tilinta, a tobenta, a ka kuwo bee landi a ɲanta laa la ɲaamiŋ. Woto wo mankutu fuloo i sonta ko a be Ala la, wo sabaroo ke Ala ye. Woto Ala la londoo bi naa ite karandi la le ka a tandi i la ko miŋ mu tooɲaa ti, Ala la hikma a be kuwo tandi la le a ɲanta ke la ɲaamiŋ. Bari wo fele a dooyaata moo kundaa, Yakuba le ka n karandi teŋ. A ka musilime kundaa keebaa dimbaayatiyo bee le karandi. Dindiŋ keebaa bee ye karandi n to. N ka kala niŋ Qur'aanoo karaŋ, ka a fo mujarrad qasas danteeroo loŋ. Niŋ n be a dantee la n be sii la, a ka munta ko, sinema muluŋo, wo nte, ibra loŋ li ulil albab. A ko n ye ko, laqad kana fi qasasihim ibratan, a ye nakira dii a la, umumul ibar li ulil albabi. Woto i faŋo ke hakkili kese duŋ kee ti. Moo wo moo maŋ ɲiŋ kumoolu moyi, i te ke la noo hakkili kese duŋ kee ti. Qur'aanoo juubee baŋ, a ye qissa dii tarikhiyan. Kuwo miŋ tambita, a be a dantee la, a ko n ka diyaamu ulil albaaboo le. A ye duniyaa, a la daaroo miŋ be santo, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar. A ko la ayatin li ulil albab. A ye daari feŋolu taa, a ye i coodi, a ko n ŋa a dadaa hakkilimaa duŋ kee le. Woto ite be muŋ ne sii la, ite maŋ ke hakkilimaa duŋ kee ti? Ali naa ke taŋ bee ye ke hakkilimaa duŋ kee ti. Wo le ye a tinna jaŋ Qur'aanoo murunta a ko n ye ko, wa tawalla anhum, a naata a koo dii i la, wo lemu a jamfata i la. Bari i ye ɲiŋ kumoo fo, a be ɲaatilindi i la, juubee ndeysaan. Hani i maŋ tara jee, niŋ i be siiriŋ i ye i miira. Bari i naata keebaa la kontaanoo aniŋ kejafaroo. I be looriŋ i ye ɲaatiliŋ a la, a be diyaamoo la, bari biriŋ i ye ɲiŋ kumoo baŋ. Bari a ko i ko, asa Allahu an ya'tiyani bihim jami'a. A ko, innahu, ate, huwal alimul hakim. A ko, wa tawalla anhum, a ye a koo dii i la, bi ma'ana a'rada, a bota i la maafaŋo la, a ye a koo dii, a bi taa kaŋ, a dammaa bi taa kaŋ. Keebaa niŋ a la sunoo bi taa kaŋ, a niŋ a la jusu kuliyaa bi taa kaŋ. Wo le ye a tinna biriŋ a ye i bandi, woto a ko ɲaadii? Wa qala, a ko, ya asafa, a ye sunoo kili, sunoo duŋ buka kili. Ya asafa, a ye sunoo kili, i ka moo le kili, almunada. A ka ke feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko baloo be a la. Wo le ye a tinna ya laytani, i buka nimisoo kili. I buka sunoo fanaŋ kili, kaatu i buka a maa noo i buloo la. Bari niŋ i ye a je moo ye sunoo kili doroŋ, i si a loŋ ko sunoo ye i maarii muumee le. Wo le ye a tinna nimisoo alkiyaama, ya laytani kuntu turaba, nimisa maŋ tambi wo la. I buka nimisoo kili, bari i ye a kili ɲiŋ kamma la, i be kuwo miŋ kono, i nimisata le fo labaŋo i ye nimisoo faŋo kili. Wo le ye a tinna jaŋ a ko ya asafa, Yusufa too faŋo, ishtiqaq, a wututa ɲiŋ kumakaŋo le bala. Wo le ye a tinna too, niŋ i ye a saba, a ka i samba muŋ to, alhuzn, sunoo, a ka i samba wo le kaŋ. Ya asafa. Wo le ye a tinna Misira faŋo, a too taata ke Safinat. Bari asafa, a juubee aniŋ Yusufa, harfu foloo juubee baŋ. Ɲiŋ doo mu hamza le ti, alifoo, ɲiŋ doo mu yaayoo le ti. Wo le ye a tinna kaakuyaata baake, ya asafa. Woto a too bota miŋ ne bala, sunoo. Wo le ye a tinna annabiyomoolu too doo bi jee Araabu kaŋolu to, miŋ ye a loŋ ko la yansarifu, a too buka yelema yelema lil alamiya, muŋ ne ye a saabu alamiya lom aniŋ ujuma, aniŋ ka ke luntaŋo ti. Bari wo too Araaboolu faŋolu la nahuwolu la sartoo naata timma ko, wo too ka yelema yelema ne alhaala fula la. Wo kono niŋ a tara harfoo miŋ be teema, wo harfoo mu illa le ti, bari miŋ be a la ko masalan Nuhun aniŋ Yusufun, yaani i ka tahrikoo ke le, ka miŋ ne ke, a maŋ ke ko a bee buka mummu, i si a fo jaa Yusufu, ra'aytu Yusufa, wa marartu bi Yusufa. Woto a ye mammaŋo ke le, tasarrafa, fo nte. Wo le ye a tinna jaŋ kaakuyaata baake. A ye kiliroo ke ya asafa, n na sunoo. Sunoo ka naa, asafoo ka naa sunoo la, asafoo ka naa jusuboo fanaŋ. Kaatu Ala be diyaamu la Firawuna la kuwo to a ko, walamma asafuna, bi ma'ana aghdabna. A ye a la joŋolu miŋ toora, a ye jusuboo tinna fo Ala wulita a kamma, Ala moo te wo sunundi la. Bari niŋ i ye a la joŋo tooɲi, i si a jusubundi noo le. Wo le ye a tinna a ko ya asafa, n na sunu baa fele. Wo lom a sunuta ko sunoo mu jelu le ti nuŋ, kiliŋ. Wo le ye a tinna a ko innama ashku bathi, a bi naa ɲaato. A ye miŋ ne fo Yusuf la kuwo to, a ko la yahzununi, a be n sunu la, an tadhhabu bihi. Niŋ ali naa sita, wa akhafu, n be sila la, an ya'kulahu dhi'bu, niŋ kunkuwuloo si a domo. Woto a ka munta ko sunoo aniŋ silaŋo le kafuta. Bari jaŋ al asafa, wo mu sunoo miŋ ti a kuliyaata hadamadiŋo baloo bee la le. Yakuba bi naŋ karandi la sunoo fasoŋo miŋ na, wo sunoo faŋo maŋ soto boo kundaa. I si a loŋ ko Yakuba mu sabarilaa baa le ti. Woto biriŋ a ko i ko sabrun jamil, a juubee Qur'aanoo bi naa sunu fasoŋo miŋ fo la Yakuba la kuwo to. Ali n ka kala Qur'aanoo karaŋ ka tambi sunoo, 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 jusuba hani. A maŋ ke wo ɲaama. Niŋ toolu fatata doroŋ, kotoolu be fata la. Ali na jammo ye. Ye a loŋ a ko ya asafa, n na sunoo fele, a ye sunoo kili. Jumaa kaŋ? Ala Yusufa, a maŋ a fo a niŋ a doo de. Ala Yusufa. Muŋ ne ye a tinna sunoo keta Yusufa kaŋ? Kaatu Yusufa ate le mu feŋ ti miŋ Yakuba ye a loŋ ne wo be ke la miŋ ti. Dindiŋo ndiŋ a maŋ wo taa loŋ. Kaatu wo maŋ ra'a ke ahada ashara kawkaban. Bari dindiŋo ye a je le, wo keta muŋ ti, duŋ kotoolu faŋo ye wo le fo, ahabba ila abina, wo le kanuta n faamaa la sondomoo la. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ɲe ko ala Yusufa, Yusufa kaŋ, a maŋ dindiŋo fo, wa abyaddat aynahu, a ɲaa kese fuloo koyita sunoo kamma la. N ka miŋ kili ɲaa falinta. Sunoo ka ɲaa faliŋo le ke. Kaatu sunoo ka yeloo siyandi kunkaŋo to le. Daamiŋ i ye a loŋ ko miŋ be marariŋ ɲaa kesoo la, hadamadiŋo Ala ye a dadaa ɲaamiŋ, masinkaawu kuu baa, a la kunkaŋo mu buŋ naani le ti. Dulaa wo dulaa ka dookuwo ke feŋ ne la, bari niŋ i ye bee talaa, a be samba la fo buŋ seyi. Bari bumbaalu mu naani le ti, sako ɲaato jaŋ, na fondaa annasiya, kuwo bee jamaa ka dookuu niŋ wo le la, miŋ ye a loŋ ko ate le faŋo mu hadamadiŋo la kunkaŋo, i ka miŋ kili cerebrum, a la dookuwo faŋo be wo le to. I ka i miira niŋ wo le to, i ka planoo ke wo le la, ite faŋo mu muŋ ti, i ka a ke niŋ wo le la, i ka i la feeroolu bee dadaa wo le la. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko, kalla la in lam yantahi la nasfa'an bin nasiya, nasiya. A maŋ ke ka a kunto turoo muta balaghatan, wo lemu ka a jutundi a faŋo la. Walakin ilman, londoo la karoo la, Ala ka a fo i ye le ko niŋ a maŋ i keeku, m be jee moo sii la, hani a diŋo a be ɲina la a la le. Kaatu niŋ moo la jaŋ tiɲaata, i buka i diŋo faŋo suusu. I buka i diŋo suuti. I fondaa, i ka sujudu daamiŋ, niŋ a tiɲaata, kuuraŋo ye a muta, hani i diŋo i te a suuti la, i diŋo faŋo to i be ɲina la a la. To musilimoolu ye ɲiŋ kitaaboo sinkuu baŋ. Niŋ foloo fota ka a kunto turoo muta, wo mu ibaara le ti balaghiyan, wo lemu ka a jutundi a faŋo la. Bari londoo be duuma miŋ dinkata, wo lemu niŋ a ye jee tiɲaa doroŋ, hani i faŋo to i be ɲina la a la. Kuuraŋo bi jee miŋ i ka a fo dementia, moo ka ɲina. Kuuraŋo ka moolu paniŋ jee. Ala loŋ mansoo ti, wo mu Makka sooroo le ti. University te Makka, wo kumoo fota Makka le kono. Musilimoolu ka miŋ ne batu saayiŋ, Alamaa Ala ye m bee maakoyi. M be miŋ to ali na bo jee, Ala ye n so le, musilimoolu, a ye ɲiŋ kitaaboo dii mantoo meŋ na. Bari musilimoolu maŋ soŋ na neemoo ɲiŋ dookundi la. Neemoo, niŋ i maŋ a dookundi, i bi taa kooroo le dookundi la. M be wo le kono. Ali na wolu tu jee. Ali na londoo ɲini kendeke. Neete karaŋo la. Wo le ye a tinna ko wa abyaddat aynahu, a ɲaa kese fuloo koyita fer, min al-huzni, sunoo kamma. Bari a ye ɲiŋ ne fo Yusufu ma de, la yahzununi, a be n sunu la baake. Sunoo hazana, wo lemu bere kuluŋ baa, tuŋo faŋo i ka a kili hazanatul la. Ka munta ko sunoo ka boyi sondomoo le kaŋ, a ka kuliyaa a kaŋ, ko bere kuluŋ baa ka kuliyaa kuŋo kaŋ ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna a ko ɲaadi, a ko n ɲe ko min al-huzni bi sababi al-huzni, miŋ keta sababiya ti. I ka wo le kili ta'lilan, muŋ ne ye a tinna sunoo ye i maa, a ko min al-huzn, muŋ ne ye a tinna, a ko jaŋ, a ko muŋ ne ye a tinna ɲaa kesoo koyita, a ko min al-huzn bi sababi al-huzn. Sunoo le ye a saabu. Wo le ye a tinna a ko mimma khati'atihim ughriqu, bi sababi khati'atihim, i ye tumbuŋ jiyo kono, walla i ye tuune. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, a ko min al-huzni, sunoo saabu la, fa huwa, ate Yaquba, damiiroo murunta a kaŋ, kadhimun, a keta sunoo kununnaa le ti. Wal kadhimina al-ghayz, minnu ka jusuboo keroo kunuŋ. Jaŋ a keta muŋ ti, makdhumun, a ye sunoo kunuŋ ne fo labaŋo a maŋ a tandi a niyo, a diŋolu la. Bari a ye a kunuŋ ɲaadii le, daliiloo le Qur'aanoo kono. I ye a je saayiŋ niŋ i niŋ keebaa be diyaamoo la, i ye sunu kibaaroo dii keebaa la, a ye a koo dii i la, keebaa sunuta le. Wa tawalla anhum, a ye a koo dii i la. Woto makdhumun, a ye kadhimun naati fa'ilun bi ma'na makdhumun. A ye sunoo taa le, a ye a kunuŋ, a ye a maabo a kono, a maŋ funti. Woto wo lemu muŋ ti sabrun jamil. Wo le ye a tinna niŋ n sunuta n ka kala danna tambi. Niŋ detoo naata n kaŋ n ka kala danna tambi. Qur'aanoo ka n karandi wo le la. Muŋ ne ye a tinna a ɲaa koyita, n ka miŋ kili ɲaa faliŋo, a ka ke le. I ka a je moo ka sunu fo a ɲaa ka koyi, a ka i je le. Bari ɲaa ka koyi fer, a ka miŋ ne tandi ko yeloo maŋ kita ɲaa kesoo kono. Dunoo le naata ɲaa kesoo kaŋ, a? Wallahi, Qur'aanoo maŋ kumboo fo ntolu ye, a ko le ko min al-huzn, keebaa la kumboo, keebaa buka kumboo noo. Bari sunoo ka keebaa kumbondi, kumbaŋo meŋ maŋ ɲaajiyo soto. Ŋa a loŋ ne ko keebaa ka sii le, sunoo ka a tinna le, bari kumboo kuwo, i be wo cika la muŋ to, kaatu wo maŋ dantee jaŋ, siyaakoo maŋ naati, lafzoo maŋ naati, maanaa maŋ naati. Woto miŋ ye ɲiŋ safee, wo fanaŋ kontaanita le a ye kumboo kafu jee. Kaatu a ka ke le safeeridaalu fanaŋ doolu ka kontaani, i ye kuu kafu, i maŋ i bula miŋ na. I ko i taa domoroo la, i ko m bi taa domoroo la, niŋ saajiyo benta, niŋ wo fanaŋ taata, n na domoroo ke, n na saajiyo so jee. Jumaa le ye i bula wo la? I ko i naa domoroo doroŋ ne ka a banta. A maŋ finki, a ɲaa le koyita. Ɲaa koyoo ka ke le. A ka munta le ko cataracte. Cataracte, a ka moo ɲaa koyindi, bari moo buka finki. A ɲaa ka siisii le, ahaa. A ka siisii, i ka jeroo ke, bari a buka koyi. Kaatu sunoo niŋ peresoo, kunkeŋo la peresoo, ŋa a fo le, wo mu bundaa kummaariŋ baa le ti. A be dendiŋ kunkeŋolu la, aniŋ sunoo ka miŋ ke, Aniŋ yeloo, jusoo ka pompoo miŋ ke yeloo la kunkeŋo kono, buŋo miŋ be marariŋ jeeroo la, a ka miŋ ke ɲaa la detoo kamma la, a ko, a faŋo ye a fo i le, a ko من الحزن, sunoo le ye a tinna n ɲaa koyita. A ka kele, ɲaa buka, a ka jeeroo kele, bari a buka koyi. Faŋolu ka munta ko seebuutu muluŋo wala tuutu wo le ka tara i ɲaa to. Yakuba ka wo le fo, bari kumboo, niŋ keebaa te kumboo la, niŋ ko n ye صبر جميل. A be taa miŋ ne kumboo la? So maarii faŋo صبر جميل ye wo la miiroo tiɲaa le. Maa le ye a cika daameŋ, bari Alamaa le ye m bee maakoyi. Ndeysaan. Bituŋ i maŋ a je, ɲiŋ ne ka a tinna m buka kuwo la tooɲaa loŋ. Niŋ m be ntolu karandi kaŋ ɲanta maa la ɲaameŋ, niŋ ŋa n faŋo je jaŋ, doo ka taa kumboo fo. Duŋ moo te ntolu kono, niŋ laata i ka i be kumboo la, moo te kumboo la. Kaatu niŋ moolu kumboota i be a fo la i jooteyaata. So ntolu ka kuwolu doolu taa, wolu maŋ ɲaŋ na ka taa. Ustaz, you said before, like from the other verses, that Yaqub was someone given also knowledge and hikmah. So, but why did he repeat this same phrase here? بل سولت لكم أنفسكم. A la kumoo benta baake. Why does he repeat the statement in this case here again? Exactly, haa. A ye ko someone given knowledge. Knowledge, exactly. A ye meŋ fo Qur'aanoo ko Yaquba لذو علم لما علمناه. A ye Ala ko Yaquba a ye londoo dii a la le, a ye a londindi meŋ. Kodi, londoo be a bulu le, kaatu wahayoo naata a kaŋ ne, ko a diŋolu ye meŋ ke, a be i kibaari la a la le. وهم لا يشعرون. Kodi, bari hani bii Ala ka miŋ tandi n na, sunoo, kontaanoo, mooyaa la, wo buka bo noo. Kaatu diŋo niŋ a lafita a la le, a ye ɲiŋ ne fo Yusufu la kuwo to. Duŋ, a juubee ka a je ko wahayoo ye a kibaari le ko miŋ bi naa ke la, daliili jumaa kamma? Yakuba faŋo le ko a diŋolu ye, ali kana duŋ bundaa kiliŋo la. Ate faŋo le ye a loŋ ko miŋ bi naa ke la, fo wo nteŋ baŋ? Wo le ye a tinna a ko i ye ali kana duŋ bundaa kiliŋo la, kaatu a loŋ ne ko Yusufu be a doo taa la, duŋ niŋ a ye a taa, a te a murundi la naŋ. Woto bari hadamadiŋyaa sunoo, aniŋ ka a diŋolu karandi ko, kuwo miŋ maŋ beteyaa, ali ka kana a ke, a ka ɲiŋ kuwo le wuluu, a be i karandi kaŋ. So wo le ye a tinna londoo i maŋ a je Ala ko, وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. A be i karandi kaŋ ne نبأ, kibaaroo la miŋ ka naa. Bari moo le mu a ti, hani annabiyomoolu ka sunuu le. Kiilaalu ka sunuu le, fo wo nteŋ? حتى يقول الرسول متى نصر الله والذين معه. حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. So wo le ye a tinna mooyaa, a ka miŋ tandi n na, mooyaa te baayi la. Moolu le mu i ti, blood and flesh. Bari annabiyomuyaa wahayoo bi jee, sunoo be warariŋ. A ye a loŋ ne miŋ be keriŋ wuluulaa niŋ diŋo teema. A diŋolu be ɲiŋ dulaa la, i maŋ kuu ke miŋ jawuyaata. I maŋ kuu ke miŋ jawuyaata de. Kaatu jaŋ a ko le ko إلا أن يحاط بكم. Fo niŋ a tara kuu naata, which is called superimpose. Feŋ ti jee, semboo te ali la niŋ ali si a baayi noo, wo le keta jaŋ. Bari a ka miŋ karandi miŋ na, wo lemu Yakuba ka a diŋolu karandi le, ka a fo i ye ko, ali ye miŋ ke ali boyita le, a ye kuma kiliŋo seyiŋ kaŋ, kaatu a ɲanta ke la le, kaatu n ko Yusufu la kuwo, n ŋa a fo jaŋ ko, feŋ wo feŋ Yusufu la kuwo, a ɲanta ke la ɲaadii le? Siiɲaa fula. I maŋ a je kumakaŋo murunta naŋ koteŋ. سولت لكم أنفسكم أمرا. Fo a si seyiŋ kaŋ. Wo le ye a tinna Yusufu faŋo, Ala ko a ye ko كدنا ليوسف, puru a kana a doomaa samba mansakee la luwaa la. Niŋ a ye a samba doroŋ, ate fanaŋ na kuwo be seyiŋ kaŋ. So wo le ye a tinna Yakuba mu moo le ti, yeloo le be a bala, a ka sunuu le, alihaaloo miŋ a be a kono, diŋo miŋ lafita i la a bota i bala, i ye a bondi siloo miŋ na a maŋ ɲiiɲaa, duŋ annabiyomoo loŋ, a maŋ ke ko a ye a diŋolu niŋ Yusufu dammaa la kuwo le loŋ de. Annabiyomoo loŋ, Ala ye wahayoo dii a la, a ye londoo dii a la, miŋ bi naa ke la Misira sooma, a ye a taamanseeroo je le. Ka munta ko Bani Israil dunta muntoo Misira. I be wuluu la, i ye wuluu, i ye wuluu fo i ye siyaa. Jumaa le bi naata, Firawuna bi naa, a be beŋ na Musa la jamaanoo fee. Yankankatoo naata Bani Israil kaŋ. Firawuna be wuluu la, niŋ Musa be wuluu la. Wo bee haraka miŋ be keriŋ, i ka miŋ kili the movement of history, wo lemu hadamadiŋolu la taarikoo la mammaŋo. Yakuba ka wo bee suutee ɲiŋ kumoo kono. Wo le ye a tinna sunoo ka a maa. Fo wo nteŋ baŋ? M maŋ a loŋ fo a koyita le baŋ. I ka miŋ ɲininkaa, wo lemu muŋ ne ye a tinna a ko سولت لكم أمرا. Jaŋ a ka i karandi le, ate ye a loŋ ne ko i maŋ kuu ke. Bari i ye kumoo fo ɲaamiŋ, wo le ye a tinna a ye ɲiŋ fo i ye, ko le ko diŋo ye suuɲaaroo le ke. Itolu ye wo le fo. Parce que i ye miŋ je, wo le danta. Bari tooɲaa tooɲaa diŋo maŋ suuɲaaroo ke. Muŋ ne keta? Yusufa faŋo le ye planoo le laa. Bari itolu biriŋ i naata i ko ɲaadii, إن ابنك سرق, a ye suuɲaaroo le ke. So wo suuɲaaroo ka dindiŋo tuhuma suuɲaaroo la, wo ye sunoo le ke keebaa la. Hani annabiyo moo mu ɲaa wo ɲaa, hani bii a ka a tandi la ko wo moolu la jikoo, i ye miŋ ke Yusufu la, jika kiliŋo bi jee le. Parce que niŋ i naata i ko, tooɲaa tooɲaa doomaa de, i ko a ye suuɲaaroo le ke. Kumoo moyi de, wo le diyaata. I ko a ye suuɲaaroo le ke, i ye a tuhuma le. Bari i ye naa, i ko i diŋo ye suuɲaaroo le ke, sunoo naata le. Woto i ye miŋ ke Yusufa la, i ye wo le ke dindiŋo fanaŋ na, tuhumaroo naata le. M maŋ a loŋ fo i ye kumoo moyi le. So wo le ye a tinna a ye a murundi naŋ. A ko, سولت لكم أنفسكم أمرا. Kaatu niŋ i ko nuŋ, a juubee faŋ, ابنك, i maŋ a fo أخينا, i maŋ a fo ntolu doo, i ko le ko i diŋo. So a ka munta ko i ye a nondi le jaŋ, wo le ye a tinna a ko i ko سولت لكم أنفسكم. Kumoo miŋ ali ka a fo, ali niyolu le wo dii ali la. Bari ali miŋ keta Yakuba sobita miŋ keta kuwo ma. Wo le ye a tinna Yakuba ko i ko, a juubee Yakuba ko i ali kana duŋ bundaa kiliŋ na, ali janjaŋ. A ye sobita le ko Yusuf le bi jee. Kaatu Yusuf ye leetaroo le kii a ye. Marsandisoo miŋ i ka feŋo saŋ a la, a ye a murundi le. Yakuba ye a suutee ko a diŋo be baluuriŋ. Bari ka a tooɲaayandi, saayiŋ a be tooɲaa la, dindiŋo te muru la naŋ, woto a kotoomaa le ye a muta. Bari itolu la diyaamu ɲaa, wo le ye a tinna a ko سولت لكم أنفسكم. Kaatu i ye kuu kiliŋo le ke Yusuf la. Bari i ko suluwo le ye a domo, tooɲaa loŋ fo tooɲaa teŋ? Tooɲaa teŋ, سولت لكم أنفسكم. Jaŋ fanaŋ, itolu ko suŋo le maata, a maŋ suuɲaari ke, kumoo maŋ beteyaa. A fo i ko a ye suuɲaaroo le ke. Bari i diŋo ye suuɲaaroo ke, i maŋ a fo n doomaa ye suuɲaaroo le ke. Wo fanaŋ mu ŋaniya jawuyaa le ti. Woto سولت لكم أنفسكم. A koyita? No, nel beteyaata le, a beteyaata n ka ɲiŋ koyindiroolu ke, a beteyaata baake le. N naata kodi? Biriŋ bata, a ko n ɲe ko. A ko n ɲe ko, قالوا, i ko تالله, i maŋ a je la, ɲiŋ ne mu i la kali naaninjaŋo ti. Itolu ka kali تالله la, kaatu waati wo waati, i ka itolu barandi le, i ka bara le. Kaatu من أغرب الوسائل, jooraŋo miŋ niŋ i be kali la a la, miŋ kaawakuyaata jooraŋo bee ti, wo lemu تالله ti. I maŋ a je i ko تالله, n kalita Ala la, تفتأ تذكر يوسف. Ite ye foɲo la ka Yusuf miira. Bari i maŋ a fo لا تفتأ de. Niŋ من أخوات كان، ما زال، ما برح، ما فتئ. أخوات كان، كان baadiŋolu lemu ɲiŋ ti, يرفع الاسم وينصب الخبر. Bari a juubee baŋ, i ye لا maabo, i maŋ a fo لا تفتأ, ite ye foɲo la. لا ye a yukudarindi le. Muŋ ne ye a tinna i ye a yukudarindi jaŋ? Niŋ i ko فتئ عنه. فتئ عنه, a ye foɲo. Niŋ i ko ما فتئ, a maŋ foɲo. Wo le ye a tinna itolu ye kumoo ɲaati ɲaadii le? I ka a ye ko لا تفتأ, i ka a ye ko تفتأ. I maŋ a fo لا تفتأ. Bi maana i ka miŋ fo a ye wo lemu i foɲo. I ka a fo a ye le i foɲo تذكر يوسف, niŋ i si Yusufa miira. I foɲo niŋ i si Yusufa miira, kaatu muŋ ne mu, a ko يا أسفا على يوسف. A ko a ɲaa kesoo koyita من الحزن وهو كظيم. Dimoo warata le. Woto i foɲo ka Yusufa miira. Niŋ i maŋ a miira, miŋ be labaŋ na jee, i bi naa wo le danta i la saayiŋ. I be a fo la a ye niŋ i maŋ foɲo ka a miira, ɲiŋ ne be ke la. Wo le ye a tinna keebaa miŋ ye a diŋo kanu, keebaa le ye diŋolu wuluu. A ye a diŋo kanu miŋ kamma siyaa koto, a fo a ye ko muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ kanu? A fo a ye ko, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ diŋo kanu? Kana haasidiyaa ke wo diŋo kaŋ, hani i doomaa loŋ. Niŋ i ko i dahaa. Niŋ i ko i dahaa, taa wuluulaa ye a fo a ye ko muŋ ne ye a tinna i ye kaari kanu i ye a tambi n ti. Bari wo mu kunuŋ wuluulaalu le ti de, m maŋ bii taalu fo i jamaa de. Bii taa ka kanoo loo miŋ ne kaŋ, wo lemu i ko kodoo bota US, wala transfer bota US, wala transfer bota UK. Bii taa ka kanoo jamaa loo wo le kaŋ. M maŋ bii taa fo de, m maŋ bii fanaŋ fo. Bii taa miŋ ka dalasoo dii a la, a maŋ ke a bota daamiŋ, wo le ka kanoo soto. Bari miŋ jikoo beteyaata, a ka tooɲaa fo, a ka Ala la kuwo ke, wo maŋ ke a, maadaama a buka dalasoo dii. Ka munta ko karoosoo taata suwo ɲaato, wo suwo ti taa. I ka suwo ke karoosoo le ɲaato. A loŋ fo ali ye wo Mandinka kaŋo moyi. So foloo to keebaalu ka miŋ ne juubee, i diŋolu faŋo kono, i ka jikoo le koroosi dindiŋo la. I buka a la soto feŋo juubee. Niŋ i ye diŋo la soto feŋo juubee, a ka i ke diŋo ti le, a te i ke faa ti. Ate le ka yaamaroo ke i kaŋ, si hakiloo tu baake. Bari niŋ i ye diŋo ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a londi Ala la, wo diŋo ka ite faayaa buuɲaa le, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ali naata. Duniyaa be kunna faliŋ kaŋ ne. Bari a ye banda ko, قالوا تالله, n kalita, تفتأ, duŋ niŋ i be diyaamu la, itolu la miiroo, i bee la miiroo diyaamoo ka ke jamaa le la. تفتأ تذكر يوسف, i foɲo ye, i be Yuusuf, i maŋ a fo لا تفتأ, i te foɲo la. I ye لا yukudar le, bi maana i foɲo. Kaatu فتئ bi maana عنه, i foɲo. تذكر يوسف, niŋ Yuusuf si sara i hakiloo to. A bondi jee. Bari kanoo maŋ ke jaatoo ti, kanoo mu sondomoo le ti, n ɲinata wo kuu kiliŋo la. I ye a loŋ itolu ko ka Yusufu bondi faa ɲaa koto, yakhlu lakum wajhu abikum. Kanoo maŋ ke ɲaadaa be keeriŋ kenemaa, kanoo mu sondomoo le ti. Qur'aanoo ka n karaŋ wo le la. Wo le ye a tinna moo miŋ ye i kanu, niŋ i te jee le a ka i kanu. Moo miŋ maŋ i kanu, a be i la feŋo nooma, niŋ i be kenema le a ka i donki le, a ka i kanu. Ali na wolu bo ɲoŋ to. Niŋ moo be i la feŋo nooma, niŋ i be kenema le a ka i kanu. Bari niŋ a ye i kanu tooɲaa tooɲaa, wo le ye a tinna m buka Ala je, Ala ko, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kaatu m maŋ a je bari n ŋa a kanu. Wo le ye a tinna qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan. I be Yusuf, i faŋo ka Yusuf la kuwo miira. Niŋ wo nte i be continuer la teŋ ne ila an takuna, ila keta muŋ ti, intihaul ghaya. I be ke la teŋ ne fo i ye ke haradan, bi ma'ana sunoo be a tinna la aniŋ kanoo, i te i faŋ nafaa la. Bi ma'ana tafsudu nafsak. Wo le ye a tinna al fasadu bi sababi al huzn wal ishq. I ka wo le kili harad. Wo le mu muŋ ti, i bi taa le fo labaŋo. Kanoo niŋ sunoo niŋ i kafuta a be i faa la le. Bi ma'ana ite te baluu la noo. Wo le mu i hakkiloo be tiɲaa la le. Wo le mu i te ke la moo ti koteŋ, i ka wo le fo faa ye. Wo le ye a tinna kanu koleŋo aniŋ sunu koleŋo, a si hadamadiŋo siyo dooyaa noo. Wo le ye a tinna hani high blood niŋ sukuroolu, i buka fo stress detoo kamma. N na bii baluwo detoo te baŋ na jee. N na bii baluwo luŋ wo luŋ hani siloo kaŋ moo le be i neŋ na a ye niikuyaa dii i la. Moo le be kuu fo la a ye niikuyaa dii i la. M be niikuyaa kono. N na baluwo maŋ tara diyaariŋ. Wo le ye a tinna ma'ishatan danka, m be wo le kono. Baluwo be koleyaariŋ. Parce que miŋ mu jika kendoo miŋ ɲanta taa la, Ala ye miŋ fo aniŋ kiilaa, ka a dii jamaanoo dindiŋo la, a maŋ dii. Moolu soolata kuu doo la, dindiŋolu fanaŋ soolata kuu doo la. Niŋ i ko dindiŋo ye salaamu aleykum, a ko i kana n kontoŋ. I be miŋ ne ke la jee. Qalu tallahi tafta'u tadhkuru Yusufa hatta takuna haradan aw takuna min al-halikin. Wala niŋ i tara i maŋ, ite i hakkiloo maŋ tiɲaa, i jaatoo maŋ tiɲaa, i niyo maŋ tiɲaa, i bi naa labaŋ na i ye kuu fula le dii i la, tanwi'a, façon, aw takuna bi ma'ana tasiru wa tantahi. I bi naa labaŋ na ka ke ɲaadii, min al-halikina, moolu ti miŋ faata. Kaatu niŋ i ko haradan, wo ka kuuraŋo le ke jaatoo la, hakkiloo la. Bari halikina, i faata. Kuuraŋo keta sababoo ti saayaa la. I ye kuu fula le dii i la. Niŋ i maŋ i foɲo ka Yusufa miira, i bi naa taa la le fo labaŋo, kanoo niŋ sunoo be kafu la i ma. High bloodoo be i muta la, ɲaafelaa koyita fo a banta sunoo kamma la, keebaa faŋo le ye a fo. A ko min al-huzn. Niŋ i maŋ i foɲo, miŋ ne be ke la, kanoo be a tinna la i jaatoo be kuuraŋ na, i hakkiloo be kuuraŋ na, i niyo be kuuraŋ na, wala i be labaŋ na ka faa min al-halikin, min jumlati alladhina matu, minnu faata, bi sababin min asbabin, sababoo kamma. Ɲiŋ dindiŋolu mu moo kaakuu baalu le ti de. Moo kaakuwolu loŋ, bari itolu ye a miira i ye piyaŋo dundi le, kaatu i ye miŋ je, seedeyaata suuɲaaroo le la. I maŋ dindiŋo je a be suuɲaaroo cika kaŋ, wo le ye a tinna hani bii seedeyaa maŋ timma. Itolu maŋ dindiŋo je a be feŋo cika la. Itolu ye a je le i ye a bondi dindiŋo la bagaasoo kono. Woto hani bii suuɲaaroo sartoo maŋ timma. Niŋ i ye jaŋ koroosi nuŋ, i te taa fo a ye ka a ye ko ibnaka saraka, a ye suuɲaaroo le. I ka jaŋ ne koroosi. A maŋ ke ko suluwo tambita doroŋ baa filita, wo suluu kiliŋo le ye a samba, wo nte. I faŋ ɲininkaa, doo be a to suluu doo naata janniŋ niŋ suluu doo be tambi la. Wo le ye a tinna tuhumaroo tariyaa ti juzafa, a maŋ beteyaa. Si hakkiloo tu jaŋ, n ka wo le karaŋ jaŋ. Duŋ ntolu la ɲiŋ society wo le be faariŋ jaŋ tep. Hani n na diyaamoolu n ka ɲoŋ tuhuma jaŋ. Ali naata. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, qala, Yaquba ko, innama ashku bathi wa huzni. A juubee saayiŋ, asafa wa huzni. Sabanjaŋo mu muŋ ne ti? Bathi. I ye bathoo je le a naata ɲaadii? Subhanallah. Qur'aanoo loŋ Ala la diyaamoo ti. N ko huznoo ka sondomoo, a ka boyi miŋ ne kaŋ? Sondomoo. N ko al asafa wo ka boyi miŋ ne kaŋ? Hakkiloo. Saayiŋ sabanjaŋo naata al bathu. Niŋ sunoo taata a muruŋ murunta, a ye muumee bee muruŋ muruŋ. Wo tumoo le bathoo naata. Niŋ a siyaata fo i maŋ a dundi noo, a keta bathoo ti. Sunoo niŋ a taata, sunoo aniŋ niikuyaa niŋ i kafuta ɲoŋ na, fo labaŋo ite maŋ a samba noo, wo le keta bath, kaatu intashara, a janjanta. Maa loŋ fo ali kumoo moyi. Wo le ye a tinna a ko n ye jaŋ, qala, Yaquba ko, innama ashku. A ye kasroo naati ko ate la complainoo a maŋ ke moo kamma. A ko ashku bathi, kaatu a diŋolu, a ye a diŋolu silandi baake le. Ɲaa koyita, ɲaa lafita dibi la, a maŋ finki foloo, kaatu finkoo niŋ ɲaa koyoo maŋ kiliŋ. Bari finkoo ye wo le safee kitaaboolu kono, Bari wo maarii la daliiloo be a bulu. Moo kana moo la miira tiɲaa, maadaama daliiloo be a maarii bulu. Londoo sooneyaata le. Moo fula le ka kele londoo la, londoo te mennu bulu. I ye londoo keloo moyi daadaa te moo fuloo bulu. Londoo be i bulu, wandi taabula i taata. Daliiloo le keloo ke, ntolu le ke teerimaa ti. Noo diyaata duniyaa ka taa teŋ ne. Bari n taa loŋ tooɲaa ti. I ye wo tooɲaandi ɲaadii? Ite faŋo maŋ ke moo kamaliriŋo ti. Ite be i taa sabatindi la ɲaadii? Tooɲaa te moo taa ti. Tooɲaa daliiloo le ka a sabatindi, i ka kuwolu bee sumaŋ tooɲaa le la. Bari i buka tooɲaa, i buka moolu taa, i ye ke sumandaŋo ti tooɲaa la. Qaala ko, innama ashku bathi. Nte be daala woosiye ke kaŋ n na sunoo la miŋ janjanta muumee ke, sunoo janjanta le. Sunoo bota muntoo moo kiliŋo la. Wo lemu jumaa ti? Yusuf. Sunoo bota moo fulanjaŋo la, wo lemu jumaa ti? Yusuf doomaa. Sunoo taata moo sabanjaŋo la, kabiruhum. A keta, a siyaata saayiŋ, a keta muŋ ti? Bathi, a janjanta le. I maŋ a je a ye a taamandi ɲaamiŋ, asafa wa huzni wal bath. Sunoo miŋ janjanta saayiŋ. Ka munta ko kabiiloo janjanta le. Saba be tuŋarankeyaa kono, kononto murunta naŋ. Kabiiloo miŋ mu kiliŋ ti, i bee be ɲoŋ kaŋ, janjaŋo keta saayiŋ. Woto sunoo ɲanta janjaŋ na. Fo nteŋ ba? A ko, ashku bathi wa huzni, aniŋ n na sunoo, ila Allahi, ka taa Ala dammaa le kaŋ. I ye a je Yakuba ye ɲiŋ kuwolu loŋ ne i be taa kaŋ ɲaamiŋ. Bari moo le mu a ti, huznoo le be jee, sunoo fo a si naa. Wo le ye a tinna a ko wa huzni ila Allah. Duŋ fanaŋ, n se feŋ kiliŋ karaŋ jaŋ. Allahu akbar, musilime kundaa, n se feŋ kiliŋ karaŋ jaŋ. Duniyaa baluwo maŋ loo, a ka taa ɲaato le. Duŋ i ye a je baluwo, a be taa kaŋ ɲaato ɲaamiŋ. Hadamadiŋo ka a loŋ ɲaadii le ko ite maarii la waatoo maŋ jamfa. I la waatoo maŋ jamfa. A koroosi de. I ye a je niŋ keebaa taata fo sanji 80, a la musoo naata wuluu, a ye deenaanoo soto. Wo keebaa, wo deenaanoo buka keebaayaa ɲaa la. Niŋ a ka koroosiroo ke, a ka a loŋ ne ko ate la waatoo siita le. Yakuba ka feŋ ne karaŋ jaŋ, the movement of history. Ate faŋo la waatoo maŋ jamfa koteŋ. Diŋolu kuu le be taama kaŋ, niŋ a futata daŋo to doroŋ, Yusufa la siiboo be tooɲaa la doroŋ, ate ɲanta taa la le. Ate Yakuba ɲanta taa la le, a maŋ ɲaŋ na tu la jee. Donc Qur'aanoo ka naa wo le fo, wo le ye a tinna, biriŋ Yusufu la mansayaa tooɲaata doroŋ, Yakuba sarata a diŋolu la. Biriŋ hadara Yakuba mawutoo naata a kaŋ. Ɲiŋ mu daliiloo le ti a ka miŋ karandi, ka a tandi ko kuwolu niŋ i bi taa kaŋ i karaŋ baŋ, ite miŋ be kenema, i koroosi baŋ, kuwolu be futa la i daŋo la, ite bi taa le. I la waatoo siita. N na misaalindiŋ ne dii. Keebaa miŋ be 80, a ye deenaanoo soto, a ye kulliye ke, a la waatoo maŋ jamfa. Wo dindiŋo te keebaayaa la ɲaa la. A ka i paree le, wo waatoo le i ka i paree. A keta Zakariya la, a ye diŋo daani, fo a maŋ a daani baŋ. Bari a maŋ mee, a niŋ a maŋ keebaayaa ɲoŋ na. A ka ke teŋ ne, wo le ye a tinna, na al harakatu tarikh fil mujtama wa fil kawn, the movement of history in time, in society, in nature. N ŋa a karaŋ baŋ, niŋ n ŋa a karaŋ doroŋ n be kuniŋ na le. N hakkiloo niŋ a bi taa ɲoŋ na. Hakkiloo buka loo duniyaa be taa kaŋ. Niŋ wo nte i ka tu kooma le. I niŋ a ka taa le. Wo le ye a tinna ɲiŋ Qur'aanoo salihun li kulli zamanin wa makan. Jamaani wo jamaani, aniŋ moo wo moo, a niŋ a si taa. Ali naata. Mu londi bundaa baa le ti. Qala ko, innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Wa a'lam, kumoo fele a koyita fer. A ko, wa a'lam min Allah, n na londoo soto ka bo Ala yaa. Ma la ta'lamuna, atolu maŋ meŋ loŋ. A ka diyaamu nte niŋ ite bee le, kaatu a diŋolu te baluuriŋ saayiŋ. Bari a ka diyaamu jumaa le, mukhatabiinolu. Ma la ta'lamuna, a maŋ a fo ma la ya'lamun. A ko le ko ta'lamun. Woto a ka diyaamu ntolu Gambiyaŋolu le. M maŋ a loŋ fo ali ye kumoo moyi. Kaatu taa mu muŋ ne ti, khitaaboo a lasiloo mu jumaa le ti? A ka diyaamu a diŋolu le. N ko Qur'aanoo beteyaata jamaanoo niŋ moolu bee ye le. Woto a ka diyaamu jumaa le bii, ntolu meŋ be a karaŋ kaŋ, ma la ta'lamuna, ali maŋ meŋ loŋ. Woto a be ntolu le. Maadaama Yakuba ye feŋo loŋ ka bo Ala yaa, ntolu maŋ miŋ loŋ, woto n na karaŋ Yakuba la londoo la baŋ, n be duniyaa loŋ na le, sooma a bi taa ɲaamiŋ, a ka n karandi wo le. Ka kala Qur'aanoo karaŋ teŋ doroŋ, taaliŋ taaliŋ wo la, ka kala ke wo ɲaama. Ali na aaya wo aaya na feŋ bondi jee. M maŋ a loŋ fo ali ye ɲiŋ kumoo moyi le, n bota miŋ fo la saayiŋ. A ka n karandi wo le. Wo le ye a tinna maadaama Yakuba la lonta, a ye Ala la kuwolu loŋ, Ala ye a londindi. Woto a ka a fo le n na feŋ loŋ, atolu maŋ miŋ loŋ. Woto a ka feŋ wo feŋ fo n ye, ali na a karaŋ baŋ. Woto a be ke la n fanaŋ ye londoo le ti, sooma n si a fo moolu ye, a'lam min Allahi ma la ta'lamun. Bari ɲiŋ kumoo mu Yakuba le taa mu, a ka diyaamu a diŋolu le, Qur'aanoo taamata, Yakuba taata a faata a niŋ a dimbaayaa, Qur'aanoo be duniyaa hani bii, woto Qur'aanoo ka diyaamu nte niŋ ite le bii. M maŋ a loŋ fo ali ye kumoo moyi le. Qur'aanoo buka diyaamu fureelu le, a ka fureelu la kibaaroo le fo i ye. Bari a ka diyaamu moo baluuriŋolu le ye, ali jaŋ moyi baŋ. A ka moo faariŋolu la kibaaroolu le fo i ye. Bari a ka moo baluuriŋolu le la sooma fo i ye. Ali na Qur'aanoo moyi wo ɲaama, ali na. Wo le ye a tinna ya baniyya, atolu n diŋolu, a maŋ i bandi de, i maŋ a je kumoo naata Yakuba la nubuwa, annabiyoomuyaa taamanseeroo fele. Yakuba ye a loŋ ne ko diŋolu, tana wo tana te i la. Bari kuu le be taama kaŋ. A ko ya baniyya, atolu n diŋolu, idhabu, ali taa, a ka i yaamari. Fatahassasu, ali ye ɲinindiroo ke ali suufoolu la miŋ ka kibaaroo naati. M maŋ a fo suufu wooro le be moo bala baŋ? Kiti diimaa ka loŋ ɲaadii le? Nuŋo. Jumaa le ka sukuroo niŋ koo bo ɲoŋ to? Neŋo. Jumaa le ka kuma kuumaa niŋ kuma jawoo bo ɲoŋ to? Tuloo. Jumaa le ka feŋ ɲiimaa niŋ feŋ muluŋ jawoo bo ɲoŋ to? Ɲaateŋ. Jumaa le ka kandoo niŋ sumayaa bo ɲoŋ to? Maaroo teŋ baŋ, buloo baŋ? A banta. Ɲinnu le ka kibaaroo naati hadamadiŋo ye. Niŋ ɲinnu tiɲaata doroŋ a banta. Wo le ye a tinna niŋ furee faata n ka a ɲaa biti, n ka a daa muta, a tuloo buka i moyi. Kaatu kibaaroo ti jee koteŋ. Miŋ ka kibaaroo naati, wo le sukita. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ye misaaloo dii, moolu miŋ buka i hakiloo taamandi. Bal hum adall. A ko wolu kal an'ami bal hum adall. Kaatu beeyaŋo hani a tuloo a ka a taamandi le. Niŋ beeyaŋo maarii ye a kili, a buka a moyi baŋ? Qur'aanoo be ntolu kili la, m buka a moyi. Fo ka jaa i be a fo niŋ tapalapa domo. Alamaa Ala ye n deemaa ko. Alamaa n na mee tapalapa domo. Haa, tajassus, tooɲaa la miŋ fo, tajassa, jassa wa massa. A moyi de, jassa wa massa wa hassa. Kuma saba loŋ. Jassa wa massa wa hassa. Hassa wo i la ɲiŋ suufoolu le ka kibaaroo ɲiniŋ. I ka koroosiroo le ke i ɲaa la. Bari jassa wo i ka a ɲiniŋ mine la, imma i ka duŋ a kono le. Fa jasu khilala diyar. Wala tajassasu. I ka loo dulaalu to, i ka kulloo ɲiniŋ. Bari tuma doolu bi jee i jaatoo ka taa le. Bari niŋ i ko massa, konoto ka a kalamuta, lamasa, banta ka a kalamuta. Lamasa wo loŋ buloo ka a maa, massa wo loŋ i ka a kalamuta konoto la, jassa wo loŋ i ka taa ka a maa, niŋ i ko jaŋ hassa, wo i buka a maa, bari ɲiŋ suufu luulu le ka kibaaroo naati. I bee labanta siinoo le. Lamasa, massa, jassa, hassa. A bee ka dookuwo le ke, Qur'aanoo ye i bee naati le. Niŋ a mara naa jaabi le, koni. Saayiŋ ɲaa juubee, wala tajassasu. Ahaa. Ba'da. Haa. A miŋ fo kaŋ wo le, a be tajassusoo miŋ fo kaŋ, wo le mankutu kuruŋo. Pour ye a bula. Haa. I be lafiriŋ jawuyaa la jee. Haa. Bari niŋ i ye Yakubu juubee, a ye miŋ fo ɲiŋ diŋolu le. Fatahassasu. Fatahassasu. Haa. Niŋ i ye a juubee ɲiŋ la kuwo niŋ, i maŋ Yusufu la kuwo kummaayandi baa. Hani. Yoo, saayiŋ niŋ i taata i be a ɲiniŋ na ɲiniŋ ɲaa jumaa le la? Fo i be a la kuu kendoolu le ɲiniŋ na baŋ, fo i be. I be a la kuu jawoolu le ɲiniŋ na. A ye miŋ fo londi baa, tajassasu ka ke mune la kuu jawoo. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ko fala tajassasu. Ali kana ɲoŋ na ŋayiboo ɲiniŋ. Niŋ ko fatahassasu, ali a ɲiniŋ ali la suufu luuloo la. Kaatu Yakuba te a fo la i ye nuŋ ali taa wisteroo ke. Ali taa CID yaa ke, niŋ i ye wo ke doroŋ i be i muta la le. I ye miŋ fo daliili baa loŋ. Kaatu i bi taa miŋ ɲiniŋ na, i ka taa Yusufu la kuu kendoo le ɲiniŋ, fo wo nteŋ baŋ? Bari miŋ fanaŋ bi jee, niŋ i ko i ka taa CID yaa la, luntaŋolu le mu i ti, tuŋarankee kundaa, i be i muta la le, fitina doo naata. Woto i be a ɲiniŋ na ɲaadii le, pour saatee moolu kana sobi ko i be ɲinindiroo la. I te tajassusoo ke la, i be miŋ ne ke la, i be tahassusoo le ke la. I ɲaa kesoo be taama la, i tuloo ye taama, i neŋo ye taama, i buloo ye taama, i nuŋo ye taama. Kaatu niŋ i ko i be tajassusoo ke la doroŋ, i be moolu le ɲininkaa la, i be kuwolu ke la, woto i be a fo la alitolu be kibaari ɲiniŋolu la. Woto i be i muta la le, CID yaa naata. I ye a je de Yakuba ye yaamari kendoo miŋ dii i la. Niŋ a ko i ye fatajassasu, i si taa noo mansa polisoo ye ka a ye ko, n ka moo le ɲininkaa a too mu miŋ ne ti, Yusuf. I be bula la kasoo kono, kaatu moo buka mansakee ɲininkaa saatee kono. Bari a ko fatahassasu, ali kana i ɲininkaa, ali koroosiroo niŋ moyiroo ke diyaamoolu la, ali be a loŋ na le ko Yusuf bi jee. Ɲiŋ keebaa le londoo soto, barakallahu fika seeko. Ali ye a je le keebaa yaamaroo miŋ dii baŋ. Haa? Kana a fo i diŋo ye a ye taawandi bundaa to, a ye loo, a ye a tuloo ke bundaa to, ka i lamoyi kulloo miŋ ka fo buŋo kono. I ye miŋ ne ke jee to, tajassus. A maŋ beteyaa, i ka ŋayiboo le dii dindiŋo la. A niŋ a be keebaa la le a ye kuluu. Ɲiŋ ko a maŋ a fo i ye fatajassasu, fatahassasu. Ali taa kibaaroo ɲiniŋ suufu luuloo la. Ɲininkaari te wo to. Ali ka koroosiroo le ke, ali ye lamoyiroo ke. Diyaamoo faŋo ali kana a ke, kaatu neŋo ka neneroo dammaa le ke. Suufu luulu le bi jee miŋ ka kibaaroo naati. I ye ɲiŋ kuwo je le a ɲiiɲaata ɲaamiŋ. A maŋ a fo i ye tajassasu. Ɲiŋ ka kuyaata baake. Seexo, barakallahu fi. Ɲiŋ mu bundaa ti miŋ londoo te baŋ na. A ko fatahassasu, ali suufuluuloo taamandi, min Yusufa ɲiŋ kamma la, fatahassasu bi ma'na min wujudi akhbari li Yusuf. Yusuf la kuwo kamma la, miŋ naata ka a je ko, ibtida'an miŋ be bo la Yusuf la kuwo to. Ali kibaaroo ɲini a la suufuluuloo la, min Yusuf bi ma'na min khabari Yusuf, Yusuf la kuwo la. Duŋ wo feeyaata baake. A feeyaata le, i te kibaaroo ɲiniŋ noo la, i maŋ moo ɲininkaa. Kawaakuubaa, wa akhihi, a niŋ a doo, saayiŋ keebaa ko i ko ɲaadii, wa akhihi, ali keebaa juubee a ye i joo ɲaamiŋ. Yakuba mu kee kendoo le ti. Biriŋ i taata i ko a ye diŋo le suuɲaaroo ke, i maŋ a fo a ye ntolu doo le suuɲaaroo ke. I maŋ wo le fo a ye baŋ? A fele a be yaamari kaŋ a ye i joo le. A ko wa akhihi, a niŋ a doomaa. Wo to a loŋ ne ko i be baluuriŋ. A maŋ a bondi koteŋ, a maŋ a fo wa akhika, aw akhikum. A maŋ a ke doo ti koteŋ, kaatu itolu ka a je le ko i diŋo, a fanaŋ ye i joo. A ko wa akhihi, aniŋ Yusufa doomaa. A maŋ a fo i ye wa akhikum, aniŋ ali doomaa. A ye a buusi boyi. I ye a je le a ye i joo ɲaamiŋ ke seeko. N ka miŋ ne karaŋ jaŋ. Ɲiŋ keebaa le mu, Ala ye miŋ fo a la kuwo to, a ye hikma le dii a la aniŋ ilmu. I ko a ye ko i diŋo, i maŋ a fo n doomaa. A fanaŋ ye i joo, ali doomaa teŋ bari a kotoomaa bi jee. Wa akhihi, a niŋ a kotoo. Bari a maŋ a fo a niŋ a kotoo fuloo de. A ko le a niŋ a kotoo kiliŋo, hi, damiiroo ya'udu ila al-mufrad. I ye a je le a ye i joo ɲaamiŋ. Yakuba mu jambaaroo le ti. Wo le ye a tinna a ko n ye ko wa akhihi, a niŋ a doomaa. Wala tay'asu, ali kana jikilateyi. Wo le ye a tinna i maŋ futa miŋ daŋo to, kana a fo a buka ke. Moo fiŋolu, ali naŋ fojo ɲiŋ kuwo la. N be siiriŋ jaŋ, n ka a fo ɲoŋ ye ko ɲiŋ te ke la noo. I ko i ye a ke le, bari i te a ke la noo. Ite maŋ dendikoo faŋo dede faŋo, i ka fo ka jaayi le duŋ. Ite ka a fo moolu ye ɲiŋ te ke la noo. Ite ka taa muntoo le? Ali na wolu tu jee. Moo buka jikilateyi, Ala ye i karafa duniyaa la le. Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wal ardi jami'an minhu. A ye londoo dii i la, sababoo dii i la. Duuru kotoo ke feŋ naati. Bari i te a ke la noo, n te a ke la noo. Nte ka jaŋ ne je moo ko ate maŋ a noo, bari moolu te a noo la. Nte maŋ laa haasidiyaa tambita wo la. Nte maŋ a noo, moo te a noo la. Ite mu jumaa le ti? Duniyaa warata wo ye le de. Niŋ i maŋ a noo i dee bo jee, ite ye miŋ noo i daŋ wo to. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, la tay'asu, ali kana jikilateyi, min rawhillah, bi ma'na min rahmatillah. Ali kana jikilateyi, a ye rawhoo naati, a maŋ a fo rahma, na n faŋ ɲininkaa miŋ ye wo saabu. A maŋ a fo rahmatullah, a ko rawh. Kaatu rawhoo aniŋ ruuhoo bee bota kuu kiliŋo le bala. A ye i yaamari le i ye taa fatahassasu. Itolu ye a miira Yusuf te baluuriŋ koteŋ. Bii a ye a miira ko Yusufa fanaŋ a doomaa i be a samba la kasoo to le. Woto rawhoo ka miŋ ne ke, a ka kulundiroo ke, a ka kuteyandiroo ke hamoo le la. A ka hamoo le kuteyandi puru i ye Ala la neemoo ɲini. Wo le ye a tinna a ye rawhoo naati. Wo le ye a tinna a ko fa rawhun wa rayhanun, fa rahmatun wa istiraha. Dahaa aniŋ balundi kutu. Faama ŋo le fo i ye. Ashabul janna. Wo le ye a tinna jaŋ a ko n ye ko, a ko n ye ko, min rawhillahi, Ala la neemoo niŋ a la dahandiroo la. A ko innahu, kaatu miŋ mu kuwo ti, la yay'asu, moo maŋ ɲaŋ na jikilateyi la min rawhillah, Ala la neemoo niŋ a la balafaa niŋ a la dahandiroo niŋ a la sooneyandiroo la, illa alqawmul kafirin, fo moolu miŋ balanta Ala la neemoo la, fo moolu miŋ balanta Ala la semboo la, ko a si kuwo bee ke noo, fo moolu miŋ balanta Ala la balafaa niŋ a la hiinoo la. Kaatu kalimatul kufr a ka kodi jamaa, koto jamaa soto. Kufroo ka naa inkar aw jahlu bin ni'ma, ka balaŋ neemoo la. Kufroo ka naa taghtiyatan li ni'matillah, ka Ala la neemoo nuŋ. Kufroo ka naa ka jahloo ke Ala la leetaroo la. Kufroo ka naa fanaŋ ka naa ka inkaroo ke even wujudullah, Ala la sotoo la. Woto a be kumoo miŋ kono, i ka a fasari wo ɲaama. Wo le ye a tinna illa alqawmul kafirin, wo le jikilateyoo ka bo bii, ali na wo fayi. I ye a je mantoo miŋ ka jikilatee, a buka dookuwo ke. Niŋ a maŋ dookuwo ke, a buka feŋ bondi, i ka a bondi le i ye a dii i la. Niŋ i be a dii la i la, a ka ke second hand le ti. Mantoo miŋ buka dookuwo ke, a ka jikilatee le. Ali na wo tu jee. Ala ko n ye ko, moo wo moo ka jikilatee Ala la neemoo niŋ a la sababoo la, ite dunta munta qawmul kafirin. Balaŋ na. Kaatu ite balanta ko Ala te feŋo noo la. Ite balanta wo le la. Hani i sonta ko Ala bi jee, a ye kiilaa ke i sonta, bari i balanta ko Ala te sababoo ke noo la. Wo le ye a tinna a maŋ jikilatee, a ko ite a ɲiniŋ suufuluuloo miŋ ka kibaaroo la. Kodi, biriŋ wo keta a ko i ye ko falamma dakhalu alayhi, i dunta le koteŋ. I murunta kodi, Itolu fanaŋ be taa niŋ naa la le de, a juubee kuu kiliŋo ye taa niŋ naa jelu le ke, siiɲaa jelinjaŋo lom niŋ ti. Ka naa Misira ka taa santoo to Cameroon naŋ, nte sabanjaŋo le kaŋ baŋ? Naaninjaŋo wo le be ke la, bee bi naa wo waatoo le. Wo le ye a tinna a ko i ye ko, falamma, tumoo miŋ, dakhalu alayhi, i dunta jumaa kaŋ, Yusufa kaŋ. Qalu, i ko, saayiŋ kuwo bi naa koyi la jaŋ, sina hadamadiŋyaa juubee a funtita ɲaamiŋ. Hadamadiŋo niŋ i ko kaari a jusoo jaata ko beroo, walla koŋo, koŋo faŋo jusoo maŋ jaa, n ko koŋo ka silaŋ moolu la. Bari i ka misaali jaamisa koŋo la. A jusoo maŋ jaa, i bataata le, ali ye wuloo bee tiɲaa, wo le ye a tinna i ka naa suwo kono. I ka sii moolu la booloo kunna, i ka domoroo ke. Kaatu i la foolee niŋ i la kabaa, ali ye a bee kati wuloo kono, ali ye a baŋ. Suloolu maŋ sii, i bi naŋ kelendi la le, kaatu na wuloo tiɲaa le, i bi naa le. Moo wo moo ye paree. A wuloo tiɲaa, suloolu bi naa le, hani wula kono seewolu bee bi naa le. Na wuloo tiɲaa, i bee bi naa i danku la suwo kono le. N be toojiroo la baake le moolu. Ali naa tu jee. Wonteŋ Ala mu mansa le ti. Bee kaaɲanta niŋ duniyaa, hani wo feŋolu le ntolu saabaa duniyaa. Ntolu labanta jaŋ. Falamma dakhalu alayhi. A ko tumoo miŋ i dunta Yusufa kaŋ, qalu, i ko, ya ayyuhal azizu, ite sembetiyo. Ite miŋ ye a loŋ ko i la semboo buuɲaa le bi jee moo kendoo. Massana wa ahlana durra, tooroo, koleyaa, konkoo bataa le ntolu ma. Aniŋ na dunkeelu, na family santoo to. Naa juubee hadamadiŋo sondomoo ɲanta fooyaa la ɲaamiŋ. Kuu wo kuu naanee le be a la, foloo dulaa niŋ baŋ dulaa. Niŋ i be moo jarabi la, naanee ka a la, niŋ a la bataa funtita doroŋ i ye foɲo. Bari i ye moo toora fo a ye halaki, kontiboo be i ɲaato sooma. Yusufa juubee a ka naa miŋ tandi n na jaŋ. Niŋ moolu naata i maŋ i foɲo fo a ye miŋ fo i ye. Bari a juubee hani bii ko i taa tahassasu min Yusufa. Wo Yusufa kiliŋo i dunta wo le kaŋ saayiŋ, i maŋ a loŋ hani bii. Wo le ye a tinna i maŋ a loŋ doroŋ. Niŋ i ye a loŋ ko Yusufa lom niŋ moo ti, i ka taa miŋ ke koloŋ kono, muŋ ne i be a ke la baŋ? Bari fo i si a ke kaatu Ala la hikma. A ɲanta ke la teŋ de puru ntolu ye karaŋ, puru na ibra soto, puru Yusuf be ke la miŋ ti a ye ke a ti. Wo le ye a tinna massana, a maŋ a fo addarru, a ko le ko durru. Durroo aniŋ darru miŋ ye fata, Qur'aanoo ye i bee naati le. Durroo ka naa bataa le la miŋ be dendiŋ konkoo la, baloo la bataa, koleyaa. Niŋ i ko addarru ka naa deŋ niyo la bataa le la aniŋ hakkiloo. Wo le ye a tinna massana durru, konkoo le ye i maa. Doo mu damma le ti, doo mu fataha le. Niŋ i ye Qur'aanoo la siyaakoo juubee, i bee bo la ɲoŋ to le. Wo le ye a tinna a ko massana durru, koleyaa le ye m maa, be moo muŋ ti, al majaa wal masghaba. Wo le ye m maa koleyaa, kaatu masghaba wo lom konkoo niŋ koleyaa niŋ i kafuta ɲoŋ na. Bari niŋ i ko durru wo lom tooroo fasoŋo bee, nafaa ti jee koteŋ, m bataata le. Woto wo lom muŋ ti, niŋ a mara sanji 7 fulanjaŋo naata le de. Sidaadoo be daamiŋ. A naata le. Kaatu i ye a je le, a fo wonteŋ baŋ. Sanji 7 foloo tambita le. Sumandiroo keta, taa keta, kaatu mina keta, feŋo siyaata. Bari sanji 7 fulanjaŋo miŋ koleyaa naata, wo le naata saayiŋ. Wo le ye a tinna saayiŋ ko massana durru, kaatu jaa keta santoo to, woto kapitaloo fanaŋ jaata. Sumandiroo foloota ka ke kapitaloo. Wo le ye a tinna i ko, wa ji'na, ntolu naata, i maŋ a je ji'na naati, wo lom i maŋ a fo wa atayna, koleyaa le ye n naati. Wa ji'na, n naata muŋ na, bida'atin, marsandisoo miŋ be m bulu, muzjatun, a be ɲaamiriŋ ne. A maŋ ke marsandisi betoo ti. A ɲaamita le. Hani n na ɲoolu maŋ timma, n na saajii kuloolu maŋ timma, n na doofeelu maŋ timma, feŋo bee ɲaamita, a ka munta ko, i ye siisee niŋ niisoo niŋ saajiyo niŋ doofee niŋ ɲaamoo ke ɲoŋ kaŋ. I ko wo lom marsandisoo ti. I ye a loŋ a ka munta ko a banta i bulu le. I ka wo le kili marsandisi feefeeriŋo. Marsandisoo miŋ i ye a feefee. Foloo to moolu kodoo i maŋ a taamandi, i ka miŋ ne ke, ɲoo be ite bulu, i ye a naati n na kintoo dii i la. Koo be i bulu, i ye a naati n na saajiyo dii i la. Wo le be keeriŋ jaŋ nuŋ. Itolu ye bidaa miŋ naati, wo lom marsandisoo niŋ ɲaamita le. Marsandisoo miŋ niŋ i ko moo ye hiŋ, a ka a fo i maŋ lafi. Masalan, niŋ moo la buntuŋo banta, n na misaali dii ali la. Moo ye buntuŋo dadaa ka ɲoo niŋ kintoo ki jee, fo wolu bee banta. Kinti kesoo niŋ ɲoo kesoo miŋ be duuma, a ye i bee kafundi ɲoŋ kaŋ, a ye i samba. I ka wo le kili bidaa muzjat. Kaatu a banta le, feŋ te a bulu. A ye i bee ɲaami ɲoŋ kaŋ, saajiyo niŋ saajiyo baalu kafuta ɲoŋ. Wo lom fo ka jaayoo ti. Muzjat, wo lom fo ka jaayoo ti. Kaatu tubaabu kundaa faata a la, a ko m batu naa dii la keeɲolu la. Baawo itolu, feŋ wo feŋ naata a kotoomaa, a ka ke itolu ye a kutamaa le. Hakiloo tiɲaata, dookuwo buka ke noo. Ndeysaan. Nte maŋ a loŋ janfaa be keeriŋ miŋ ye fo ka jaayi sii. M maŋ a fo moo kana duŋ de, bari naa miira i ka a ke miŋ kamma. I la keeɲolu feŋ buka ɲiiɲee itolu ɲaa koto, dankaa ye bo tubaabu duŋ. A ka ke kutamaa le ti itolu yaa. Hani m be a loŋ de, kumoo mu niisiriŋo le ti, i la keeɲolu, m be a loŋ wo ti. Itolu bee ka fo ka jaayi le duŋ. Wa ji'na bida'atan, n marsandiisoo le naati, muzjatin, miŋ be ɲaamiriŋ, miŋ na valeuroo maŋ beteyaa, miŋ ye a loŋ ko doobaa to moo te a taa la, kaatu fiirilaalu buka lafi a la, i ka a murundi n na le. Kodi, i ye marsandiisoo le mankutu wo ɲaama de. Fa awfi lana al-kayla, n lafita i ye sumandiroo timmandi n ye. I ye wo sii le ko feŋ te i bulu, koroo keta. Woto i la tooroo mu muŋ ne foloo ti, feŋ te i bulu. Massana wa ahlana durru. Tooroo ye i maa le. Marsandiisoo faŋo miŋ ɲanta falindiroo ke la a la, a maŋ soto. Woto saayiŋ, i be daaliroo le ke la, wo le ye a tinna i ko Yusufa ye ko, fa awfi lana al-kayla, woto sumaŋ feŋo sumaŋ ntolu ye, i ye a timmandi n ye. Baawo n na marsandiisoo te a tinna la noo n na feŋ soto. Faa ko i ye ko, idhabu fatahassasu min Yusuf wa akhihi. Muŋ na ɲiŋ kumakaŋ daa dii? Biriŋ i futata. Haa, i ye a loŋ miŋ, haa, i la kumoo tooɲaata baake, niŋ ɲininkaaroo benta le. Biriŋ i futata Yusufa, hani bii i maŋ a loŋ jumaa loŋ Yusuf. I maŋ a loŋ. Bari biriŋ i be wutu la ka taa, miŋ ye i wutundi faŋo, a maŋ ke faa faŋo la yaamaroo dammaa ti de. Konkoo fanaŋ bi jee le, wo le kummaayaata. Kaatu konkoo wo le kummaayaata ka Yusufa faŋo ɲini. Biriŋ i loota Yusufa ɲaato, i ye kumoo fo a ye, ka a fo a ye ko, kaatu i taata Aziizoo yaa le, koleyaa ye i maa le, ko massana durru ahlana, niŋ ntolu na dunkiroo. Bari i ka diyaamu miŋ ye, i maŋ a suutee hani bii. Bari faa ko i ye le fatahassasu, hani i ye i bula miŋ na, i te a ke la noo. Yusufa faŋo le be a faŋo waaɲaari la i ye. Bari a si ke fanaŋ, itolu fanaŋ ye feeroo de daa, bari a ko fatahassasu. I fanaŋ ye feeroo de daa, i ko m be miŋ ke la. Niŋ moo la kuwo kaakuyaata baake, a beteyaata n fee le, m be miŋ ke la. Ali n taa baŋ na n faŋo balafandiyaa ɲaa la, niŋ ate loŋ, a be a fo la ko, woto nte le mu ali kotoo doomaa ti. I fanaŋ ye pulaanoo de daa, tooɲaa loŋ, niŋ pulaanoo si taama noo le. N na taa n na a ɲiniŋ muŋ na, n na balafaa, n na n faŋ balafandi a ye, kaatu Aziizoo loŋ hani bii. Woto m be miŋ ke la, niŋ n taata niŋ n ko a ye ko ɲiŋ ne keta n na, niŋ ate la ate loŋ ko doomaa ti, a be a fo la nte loŋ. I fanaŋ na wo pulaanoo, fatahassasu, a si duŋ niŋ bundaa to, i tooɲaa loŋ. Miira kende baa, ali ye a je le. I fanaŋ ye piyoŋo fayi le saayiŋ. Niŋ a tara kotoo mu wo le ti. I ye a loŋ niŋ koroo keta doroŋ, i ko dewoo ate le ka dedaaroo ke. Dewoo ate le ka dedaaroo. Hani moo buka sele noo yiroo kaŋ, niŋ jatoo ye a bayi, a ka sele yiroo kaŋ. Kaatu dewoo naata, fo wo nteŋ baŋ? A baraka baake, i la niŋ miiroo benta baake. Naata. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, ya ayyuhal azizu, i fanaŋ be i la feeroo la, kaatu i ye feeroo de daa, i fanaŋ ye plan kende baa le de daa. Kaatu i be hissoo le istimal kaŋ puru ka balafaa bondi. I ko a ye ko massana wa ahlana durru, toora baa le ye ntolu maa. Wa ji'na, n naata, bida'atan, niŋ marsandiisoo, muzjatun, miŋ be ɲaamariŋ, a maŋ ke marsandiisi bete ti, moolu faata a la le, i ka a puusi n kaŋ ne. Fa awfi lana al-kayla, sumaŋ feŋo timmandi n ye, wa tasaddaq alayna, i si balafaa, i ye sadaa fanaŋ kafu n ye. Kaatu n na marsandiisoo te i la sumaŋ feŋo sii la noo. Wa tasaddaq, wo loŋ, i ye beteyaa ntolu fee, sadaa dii n na baŋ. Woto sadaa daanoo naata jaŋ ne. Bari a maŋ ke daliiloo ti ko moo ɲanta sadaa daani la de. Hadamadiŋo ka dookuwo le ke niŋ sababoolu kuntuta, misilimoolu ye wo waatoo jaaroo, ye waatoo miŋ koleyaa be keriŋ, i ye a sababoo bondi i kaŋ. Bari moo wo moo ye sadaa daanoo ke meccoo ti, wo maarii ye a faŋo tooɲi. Duŋ wo le wulita jamaanoo kono n ka miŋ je saayiŋ. A maŋ ɲaŋ na ke la meccoo ti. A ka mooyaa buusi moo la. A ka jutoo dii i la. A ka i ke moo dooyaariŋo ti. I ka miŋ domo i taa teŋ, ite ka moolu la taroo le taa, i ko i ka buŋo loo a la. Wo buŋo fanaŋ be taroo le jindi la ite kaŋ. I buka dahaa buŋo kono. Wo le ye a tinna a ko n ye ko, wa tasaddaq alayna, i si sadaa ke ntolu kaŋ. Inna Allaha, kaatu Ala de, a joyi de. Inna Allaha, Ala, yajzil mutasaddiqina, minnu ye a loŋ ko i ka tasadduqoo ke. Minnu ye a loŋ ko i ka i bo i la feŋo to ka a dii moo la miŋ be soolariŋ, Ala ka wolu joo baake le. Ɲiŋ kumoo diyaata baake le de. I ye kawandi baa le ki jaŋ. Niŋ duŋ a loota moo wo moo ɲaato, moo ye niŋ dantee teye, bii jamaanoo naata tiɲaa ɲaa wo ɲaa, moo ko i ko toora baa le ye n niŋ n na dimbaayaa maa. N naata n be ɲinindiroo la, a maarii juubee. Niŋ i ye a juubee, i ye a koroosi, a ɲaa kesoo la dookuwo mu muŋ ne ti, ka koroosiroo ke. Niŋ a hawulamaayaata, a ka miŋ fo, a niŋ a maaɲaa kilinta, feŋ dii a la i si miŋ noo. I maŋ a je niŋ moolu ko wa inna Allaha, i ye tawkiidoo naati, yajzil mutasaddiqin. A maŋ a fo sadiqina, niŋ i ko sadiqin, wo mu tooɲaa foolaalu le ti. Mutasaddiqina, wolu le mu moolu ti miŋ ka sadaa dii. N lafita ɲininkaaroo ke miŋ na. Comme, toujours i ka moolu fondinkeelu kaŋ soosoo maa ka taa, n kana n deŋ moolu la. N maŋ ɲaŋ na ke la umma ti meŋ ŋa a loŋ ko umma mutakhalifa. So, saayiŋ niŋ ŋa a jiibee, ad-duwal sinaiya. Misilimoolu la bankoo meŋ be ko, niŋ n be a fo la saayiŋ. Wo le be Turki le fo la aniŋ Iran. Kana Qur'aanoo kono ate la daa, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Saayiŋ ntelu kuwa meŋ be ntelu bulu, wo le mu kuwa a technology. Wo le mu silaahoo ti, meŋ ŋa a loŋ ko, niŋ i ye a je Israel be tuluŋ kaŋ moo la, Amerikanoolu tuluŋ feŋ niŋ te n bulu. Haa, londoo. Londoo te n bulu. Haa, i ye a loŋ, n batu ne maa ko i ne tariyandi damandi. I ye a je londoo, moo te jee meŋ si a fo ko londoo kotoo mu i ye meŋ loŋ wala technology. But technology m be atelu la jamaanoo la. Luŋ duniyaa be baŋ na technology dammaa le be tu la jaŋ. I ye a je ate lom kuwa ti m be jamaanoo meŋ na. Misilime kundaa ɲanta technology le taa la. I ye a londoo dii dindiŋolu la. Ɲiŋ kamma la dindiŋolu si jooraŋo soto, i si diinoo faasaa, i si sikoo bo diinoo la, i si diinoo tanka. Bari niŋ wo nteŋ feere te jee koteŋ, kaatu niŋ technology ye i daŋ doroŋ, ite maarii la baluwo ka tu kooma le. Saayiŋ, Qur'aanoo, a be n bulu. Pour waatoo kamma la, pour i ye tariyaa damandi. Ko Qur'aanoo, comme i ka a baŋ jee, Qur'aanoo be n bulu ɲanta fenkoo ke la. Ŋa lonnaalu soto, umma islamiyya. Meŋ ŋa a loŋ ko Ibn Khaldun be jaŋ. Aniŋ meŋ ŋa a loŋ ko, i niŋ moo. Haa, i ye a loŋ moo wo moo i la londoo be dendiŋ i la jamaanoo le la. I ye meŋ too fo saayiŋ, londoo loŋ meŋ moo kundaa taamata, i ye moo kundaa safee. Bari londoo ka deŋ jamaanoo le la. Niŋ i ye kunuŋ londoo taa fo i si a tame. I ka a tame le, niŋ i ye a tame, kuu doo bi jee i ka wo bondi le. Kaatu wo kunuŋ niŋ ite taa te taa noo bii. Wo le ye a tinna kitaaboo be i bulu meŋ ye a loŋ ko a ko تصديقا لما بين يديه وتبيانا لكل شيء. I ka a fo Qur'aanoo للعبادة. Bari pour i ye tariyaa, hani a ibaada dammaa te. Qur'aanoo ye baluwo bee le naati, ibaada be a kono, tawhiidoo be a kono, muamala be a kono, ilmoo be a kono, hani ilmul mustaqbal be a kono. لم نستنتج منه. Wo mu ntolu la foltoo le ti. Wo mu ntolu le la foltoo ti, m be wuli la le ŋa a ke saayiŋ. I ko niŋ i ye i la kuuraŋo loŋ saayiŋ i ka taa lopitaan. I ko i la kuuraŋo loŋ ne kodi, n na taa lopitaan saayiŋ. Lopitaan be Qur'aanoo le kono. Pour waatoo kamma. Wo le ye a tinna sooma niŋ i naata, inshallah, n si kacaa la. Wo le ye a tinna jaŋ a ko i ye ko, وجئنا بضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يحب المتصدقين. Fo n te bule. قال, a ko, Yusufa, i maŋ balafaa je, n ko moo kendeyaa ka funti teŋ. I la kumoo naata, فتحسسوا. I fanaŋ ye piyeŋo le fayi jaŋ. Balafaa ye wo le ke piyeŋo ti. I ko ɲaadii? قال, a ko, هل علمتم. Fo ali ye a loŋ ne baŋ? ما فعلتم, ali ye miŋ baara ŋaniyee la. A maŋ a fo ما علمتم. A ko le ko ما فعلتم. Ali la ŋaniyee ye miŋ baara. Wo le ye a tinna fi'iloo niŋ amaloo maŋ kiliŋ. كل عمل فعل وليس كل فعل عمل. ما فعلتم, ali ye miŋ baara, Firawuna ye ɲiŋ ne fo Muusaa ye. وفعلت فعلتك التي فعلت. A naata mankutu jawoo dii a la, Muusaa ye i joo. A ko a ye ko ما فعلتم, ali ye miŋ baara mankutu, ŋaniya jawoo la, بيوسف, Yusufa la baŋ? Woto i fanaŋ na piyoŋo ye gaɲee ke le saayiŋ. يتحسسوا le ke. Keebaa la yaamaroo i taata wo le la. I maŋ a je Yakuba la annabiyomuyaa funtita jaŋ ne. A ye leetaroo kii, فتحسسوا. I ye wo leetaroo taa, i naata jaŋ. A ye leetari jumaa le dii i la Yusuf la kuwo la? وأخاف أن يأكله الذئب. I taata, biriŋ i naata i ko muŋ ne keta, suluwo ye a domo. A ko i ye فتحسسوا. I taata i ye tahassusoo ke, i maŋ Yusufa bondi baŋ? I ka wo kuwo je. A ye miŋ dii i la, suluwo ye a domo. A ye miŋ dii i la, فتحسسوا, wo le fanaŋ ye Yusufa bondi. I taata balafaa fo Yusufa ye, Yusufa ye a faŋ waa ɲaadii? Yakuba la ma, i ka kuwo je le. Yusufa la kuwo ka senkaŋ siiɲaa jelu? Fula. Wo keebaa baraka. I ye a moyi. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, هل علمتم بما فعلتم بيوسف وأخيه, aniŋ a doomaa. I ye muŋ ne ke doomaa la, kaatu Yusufa kooma doomaa te, i ye wo fanaŋ bata le. Kaatu Yusufa ko a ye ko لا تبتئس, i kana sunu, i kana jikilatee, ما كانوا يعملون, i ka miŋ baara nuŋ ite fanaŋ. Baawo Yusufa niŋ a doo, i ko wolu la kanoo warata faaba. I ka miŋ ke Yusufa la, i ka dindiŋo tuloo ɲopoti le tuma doolu bi jee. Wala i ka a tafu, wo buka baayi. Fo nteŋ baŋ? Wo le ye a tinna وأخيه, aniŋ a doomaa. إذ, tumoo miŋ, أنتم, atolu, a ka diyaamu kotolu le. Woto niŋ a mira biriŋ moo konontoo murunta, moo saba tuta Misira. Yusufa ye a kotoo keebaa naati le, a ko a ye ko nte le mu Yusufa ti. N doomaa fele, a ye a naati le. A ye a loŋ ne ko a tuta Misira le. Mansakee le mu, siyaadiyee te baŋ na a bulu. A ye a naati le, a ye i bee ke ɲoŋ kaŋ. Moo jelu le tuta kooma saayiŋ? Moo 10 ne tuta kooma saayiŋ. Yakuba niŋ a ba, moo kononto le tuta kooma. Kotoo minnu denta koto faa la, aniŋ baa kiliŋ faa kiliŋ. Woto a ye moo saboo muta le fo a ye i bandi. Wo le ye a tinna إذ أنتم, a ka diyaamu jumaalu le ye saayiŋ, kotoolu? إذ أنتم, tumoo miŋ atolu, جاهلون, ali be jaahiliyaariŋ, Londoo te ali bulu Ala ye miŋ suwandi. Londoo te a bulu Ala bi naa miŋ ke la. Kaatu jaahiliyaa ka naa jikantaŋyaa la, jaahiliyaa ka naa londi sotobaliyaa la. Wo le ye a tinna niŋ i ko jahila yajhalu jahlan wa jahalatan. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ye jahala naati, ka a je ko jaahiliyaa miŋ ye a loŋ ko aniŋ jikantaŋyaa, a ka tuuboo ke jumaa le ye? Moo miŋ ye a loŋ ko a ye baaroo ke bi jahalatin, a maŋ a fo bi jahlin. Jahlin, moo ka londoo soto le a ka jaahiliyaa. Bari moo buka londi soto, a ka ke jahala le. Taa niŋ ka tandi ko mubalagha. Wo le ye a tinna kuu kuruŋ na wo kuu kuruŋ, kuu kuruŋ na, hani londitiyee le mu i ti, niŋ i be kuu kuruŋo ke la, jaahiloo le mu i ti. Kaatu i ɲinata Ala la. Niŋ moo ɲinata Ala la doroŋ a ka ke jaahiloo le. A ka jikantaŋyaa naati, daliiloo le, wala tabarrujna tabarrujal jahiliyyatil ula. Ali kana ali fallaŋ kenema ko jaahiliyaa baluwo be ɲaamiŋ, jikantaŋyaa miŋ be keeriŋ. Wo le be keeriŋ saatee kono. Woto a kana jikantaŋyaa la. Wo le ye a tinna jikantaŋyaa faŋo mu jaahiliyaa le ti. Niŋ moo ka a baluwo waasi moolu ma, jaahiloo loŋ. Kaatu marsandiisoo miŋ mu i buka a saŋ kodoo la, duŋ a ka kotoo le, niŋ a kotoota moo te a saŋ na. Duŋ ite mu jaahiloo le. Alamaa Ala ye m bee tanka a la. Moolu be balawaa foolu la saayiŋ. Moolu ka taa suboo le saŋ, i ye a peese. Bari saayiŋ moolu ka i baluwo le peese. Wo le ye a tinna i baluwo buka hani taransu walla talaa faŋo jari. Kaatu a ka kotoo le. Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. Sallallahu ala sayyidina. Fo sooma ko de. Mori Keba, baraka baake. N tahassus wo ye hakili bulandi baa le ke ɲiŋ bundaa.